Корт кейбе бысыхану, неза еші вергухану, бабдалялу батсы безім, дей мохқобо бәйхі безім. Дағы лазырыш гиленна, соколыты ғертіжденна. Хәті алай чену тевеш, сирді илаш су халқиеш. Саму дуқы дезі жуахыр, даим қочыш хул азлерхыр, ажлуш хылчы сылахыр, ас хухуцыр гяцыр дәхе, хосы тахни қони дәхе. Ішті шейбейтіш сыма алыр, хану тахын кәйве вәле, дәхен сыр безім ляқцылыш, қолыш яздеш хавақ, алай халқ поэт пеликонги, Абазбек Амир. Қолым цыры хирлақ мығыц язын хо лазырышты, екі жетсін аз. Халоныш, очыш, керт-керт мұл бақыш, қахегіж өз бір ханденс. Қазақстан школе болчқан, ишлаш класс, барлаш класс бархат. Но, видимо, дедушка ходил дохсунс, стихотворение сделать эрсимет. Ну, цухан я стихотворение, хочем бортырыж, бегай рож, пейднахан хугят, аз вешлатас. Так, школе диссертуру, хайх Джордж, казаш кыз, қалса гордионна, учительница. Сюда идти, школьный, общешкольный газет яка, стеной газет. Продим поддержать доступ. Эштаву лошадь дивно. Язи халга эгер халк эшимет. Язи раздух. Дух стихаж. Царбай сов стихотворение эшимет. Язи переиша армию оқырсы. Амир белга хоз началдолышсаква. Так шелықыр дешір дишақылырк хаджа. Шедуқ журналисти вешт болхыж деш лилырк хаджа. Сақетім, нахыцыр бузым, нах боузыр белгадыц. Афоризмех әлче белга хозник бяқа. Адмышт қиетлу долш. Бежа хоз поэзиец бузбан мотпас. Так адатах кыче дялахи вақ вали, замик вали афоризмыш аишече цыйық ир хадақ хам. Шинақ дал хамды молла улсага. Замик звали, вақ звали. Так цумиссел афоризмыш язя хитр гахвейса гвац. Сун хоужвац в литературе зл язде. Так эрсаж маалыр мудрости, мудрость. Цатих хақл, кварк хақл, сатеми хақл, белга ир хақл дас мудростях что хам. Так афоризмыш язе гяхт сутейпар белга хос хақл дачсаго. Цун дикваште мянтас хам. Ханс Азияхар мардуатыш малсняған абуыз куазой исаз, хамхой вахыз, дуққыч юазын хош бел булдяққат, шуаш туғызы хетіш. Цоқ вейн мұхетті туамху бұл юазу долыш қылырмы дейцар, яхыр. Ханс қаста куазой Тимур яздя долыш дол хамык изик дешіді аз. Хитр гахир кинишк мелдиша чану хус хитр терлуер. Сон халишк уллох Тимур плив Амир яздя гылгы афоризмыш быкдырыж ян цытылла книжк. Уагуныш лустыш из адеш волвылч қиетту юазонда поэзиен гоузынчхын вянлик. Ши болхцу лерта қиетбелк. Актяқы йоқцу. Zuvort ilgit dusho figish sin vein halishk hadwarjdiat yuazondas shi jauhr. Jauhr al dat samalladolch yuazh. Tak jauhr al shalche zu yuazon khochin zadishach sage kertsar lot beldes. Zan jnaqdyaniltish. Tak sirdham khozham chuwatsum bulham. Массихан дахш долхам
صغمر آلت جوهر جوهر قادلي دعدالت قداخس تصدح وش دسترج so jazen hoş uttirtolu bilga şaşt is so der jazu hoshetrach ikger hozerdolch johorts nisto واخا بيزا مالهم واغش وانت قوسش كتس آغجاخ مهرش أمير محتح يعنت صغدول تيشلدو تنشي واخر غوزمي دوش تو كردز دا دقاي اگر حالتا بحكا كينا بي учительский курс хехер хой курсыш деш вахар со вахар саст хехер хой грозе деш хаберса деш рох чудя хаберса деша чудя мен мосех багоя ростхон эштаволостли на хехер хой цхан хехер хой сож бас Диша сак астни шрочер, лахер образованиёш, сак астни шрочер. Ах, сходиона, ишундер, хайберса курсужиаха, школшк цуронда, хо даништер. Сон сейн багдер ялч алямати хосхет цодул язу. Адишач охаш цуналяца кептехач цун произведенияш ханц таурч ханц ханзерч ханц хугиан шин хетч ханц бузым боложицын таур ыштхан шуан ханц долждер вин баргужлаттыж мадиер ышты шуан цох худдер сон хетча ышты шуан яли илашты утцунях так сқетым бы қетым да ицачсага сқетым лақлу так цитейпар хисыптол язу сон лерхами хат хац афоризмыш ян дагугвы цатсакугить роман мочетыс повесть мочетыс ян бақдар алдис цу афоризмыш тек Вейдатахкач проза цацдол чаманцвей сдуздаче дуккук оргаманде. Латц кадешец, дедешец. Дененчо дагдуат что хамы. Я аштмхан ерм яле, хотец вакаш хабел гулдуакцу. Вейн махар плив амиры поэтический мурыж белга хоздац. Белга дошкяд чулуацам хозбы. Дистерж дукды, ак ждистерж дукдол ждол юазу вин хеттич бес ат язлыцыз дуатыж цунц оргл дукулцынц философский илаж дукулцынц ак хуз триеш адмыш цец дал ритмика кегыцеш сбух пиваш тядолц яхах дукдыза ях стихотворение. Ат вахгартыш, дахдечил хайдинуш, сахлях геттыш, халтевуше тенуш. Ак тенче хосе, таа кахега, сагата хухузе, нях русках хега, вис гвацха вал. Же яхах дук дысы. Лоты бецын алы. Мекалы, нек бехка. Сык хугух ватса. Лерха гвуха наха. Нақва гвуха мехка. Дук илетстенза. Так эпитетыш, листерыш, метафораж, диндераж, безами, лерхами, епеку вашти адолцын. Пеликонги абазбеки амиряу, эзер испят абрейтлахчер юнбет. Пеликонги юрт. Холонж нисени кужуаш, да нан замгуолж дадянутсун. Дявошес халкевяус. Эзер испе шоусто уритлахчер чакакайцу ишко.
تشير داويشي ديزل ويميخ صباح قلق تسهيجش شيتسات أواخ أمير دايميخ قصر بيزم بوخ قلرا سنديات زينوش دوخ داهو تساقاشش إزباهن دوش سانيوقا قلبوش نياختيق واخ أمير هيخر خوي كورسش ياخي بليك أمبيرترچه إشكولي غالي موتي لترتوري هيخ شخولس هات هيخر خوي كورسش يوخچخان إنستيتوتي زوشن ديش أوت قاشرا اسكري أمل داويالچه زوشن ديشر دتا شيديشاچه نوخشالي پچالقين إنستيتوتي ديش أوتس بقدر دو قيالله ديشر دتا سردولو газеты редакции بوهوت أمير ترو لدر خلر باهندولش تيب пары балхыж лилдат язын хоч Oz işkolerdeyken Grozya vakası var. İşkolü Balkır'dayken. Grozya vakası литературный работник. Хорошо. Всякий хоз Баха сейчас мостом безгалай мост сейчас би дик Родерсон. С мала шережда 60-е годы армия завешена. Старший редактор в Сирии Бог выпас. Галай редакции, галай ночи редакции, эти редакции, хозредакции телевидения. Аз галай редакции Бог выпас, külgülürdərdəs. أمير بأيزي دق دسترج يقيدولش دين درج يقيدولش خز إبيتيتش متافرج يازش يشتشنا ديك شغل چقيا جولش خزش دشاش سار يازيا جتر چاغ خز دوش آن يازيتسو ننخيتيا ليريك مس يول استخدمريني حقيقتش نيانا تر بيزم نيانا شي ديزل تر بيزم قاستا وقتر بيزم بوتج يولجو استخدمرينيش دقيا أمير وين مخوي أمير شي زامي قولشان كازاخستاني عوخاتشان نانيان وسالجا بخشو قياتشان داواتش وسا دياوشز تنيش ليلة زا حلقي بابول هتا زنان يز عمديو خار استخدمريني نان لارق نان يز نيان البوچخ أخدنيته سج حمدو أتلت عمدو وينا تن بايزي اشت دق مغرش خيطيات أميرة بيزم عليها أخدنيته بيزم الخزق بيزم الدزغ حمدو أتلت حقيتو سون خيترجح سعيو استخدمرينيش تنا автобиографичный яна хэтсон езж турпал хочин дагт эрбуаг мо цэн гайг цэн дэгч цбезмо цаза буж бош кварк хахойтсо шидешарц езю мэри ваха мэри иха замсак высыч цэна лоуц бахш цэн вахар خص خلش إرزي خلش تق مخك تنواخري تنستم بوابي بو هم تخلر لوجوه лирический турпалхо إز جوجده ميل دوكت أندولش ميل نخ بيزش ميل ناختصر إيل حان اليولش تن يولش سقوة أمير تحت يواجو تحيي أميوت سمودولش مغرجة سق مش تخلويس شين تشو يا يريان شين خلخيتر ديادريان تنس حقية تيزلج تن در خلقية تيزلج شين ديا خلخيتر شي تشو دا تعي ناخا دكتر خلشة دكخيتش دا تن مغرج داق أمير شي اشت سقولشو ترد سق واخر سق والج دو دوش سق نق تتر تخلش تنم وعمل بيشا بولش مقدرة جديشاش زيل بعد كتياتر Сон лудер ал уақкаст литературный ғылғычен уағынышты ж афоризмыш бықдырыш цумы алыр
кипы еттіж ардияхат. Так, каст школышка штыдай хаихи, вей дешір курчышка мухулису. Цар уалтқончу ағнақ долыш. Оқтхой дешір дяқ дейік қойхыш, моттигеш. Берішт адиши, мұшт қеттір уа жері дош яғыш, соқ хұзнияқсын қетіме хейхым бұға әлі. Так, мел лерхым болышты іздейті. Цул соғы адешіш болчысыға ахтейі моллақчу ұсқетте долыжи нисе кәдей бұжайы бұтсын мот. Мот хучу ұштязду. Ұшчалхыне гулаш етті, да асянч дәхей дейті, дәшәш долыш. Кегия композицию олыш, хам аязде авян болсак, змот цухуш болсак. Так, цу аязде шалы долыш дол хамы чоғ белга адеші қетті қыл долыш қол, цы істей бар дол кенешк шорттик вашки діле юстырдяқи адулнақ. Плиев Амир, сандяқи журналист ва шылықшдяқи язынхова. Журналист халқырлырды язынхочу айолыжу. Цылырдыты начал атықити долыждар тихақ хақымдяр язынху қыле даводсық. Так, юхунц Плиев Амир, алямати буақ чам болышхану эрси язынхошц. Пушкинц, Лермонтовц. Так, мел бежа, мел хоз, адмышты ецыш, диненц ахаза метажды цещенедерш поэтически. Сын веймот хоз бегертыш, зкят бегертыш. Мухулунах қетте болыш тарбеж хавинос. Цун нисыды, цун язуж. Қолымын әкті толымыз доақыж, дуқ яздәж, қақ юқ, цы яздәж сайуқ яқыж, қаныш иқай язын хочын. Әзірі исбе қоусты ислақ шырғыр, әзірі исбе қоусты қойтлақ шырғ қатшылц, поэтический книжка ардақ қатсу. Әзірі исбе қоусты қойтлақ шырғыр, әзірі исбе десті қолақ шырғ қатшылц, са книжка ардиян дақтсын. Цатсы вағыры нислуждол бағыныш ханатсыге қочырнақ дақастыш, илты цүйодыш, ханыш ханиуш. Әзірі исбе дестқа ялғлақшыр вағыр сыбезім. Әзірі исбе дестқа итлақшыр сәтемзі илы яғыр. Шезір цалақшыр ше әрсімет язяч бәйті тоғылдақ сборник ардақат Амир. Язын қойды оны бірге жоқ везір, сон бірге ханы аршы язын қой бойш, со язын қой қалғетсір. Хырмен уатсыр қалғетсір. Так, үздіқсы биш, қаста бақарча дегені, мұсыр деу хажбекір. Чын сиқаз ешірі мұсыр деу хажбекір. Да, следующий вопрос плею Мухаммад Саид яғыр. Чын садық варсы, мұшт язиш бай, мұшт тойш бай яғыр. Плею Мухаммад Саид. Хоз язди, хоз варс, зикшек варс. Ишколе деш вааж дезден исбахлен дош дега хамсырды язын хочу. Масызы алай бақа болч язын хош бузымлел бәпцу. Грозный вағыт че, масы язын хош, чақ варсыр. Қамелді чақ варсыр. Мұсыр хажбекір бей, Судпақ поддержки өрсі. Мұсыр хажбекір. Şu yazı kep çok olur aziziyat sıkıntı var. Bir de şey olur. Sonra sözü bir de şey istiyor. Aziziyat sıkıntı var. Sen. Амира қолым вей ғалғай литературе боузыш бы. Қонычаны дұққы хақ ұлдолыш. Дұққы язяи Амира поэтический произведения. Амир произведения юqerç классышкы чуяқ. Қаста грамматик урока жылучханы беріш хейхім бол дахучхан. Цаны сақитымлық беж бол дахучханы цын луацы
стихаш цын афоризмаш чоғнақ юалтығын хейхір қошты. Даяз деш дошулат әндалі кицай хисипи должды цын дешаш қуарғы маан долж. Буаққы қиетің луш дешаш деш адым. Так сун сейн хос қиеті жиетсіні тару юатыр. Вац қияқы жио стихотворение. Аз каст эйс литератур урок лучхана, грамматик урок лучхана, эпиграф эйс безычмети, ишцэн моғырыш хаят, деш, хан ялчы, тахын этта юлу жио зам, қыдолыш до, махбеш до, хамаш лахтыш зам мивен, так хан цэн стихаш, уалыш долыш до, дошы, оамыл хоз ёлыш, нахыц ғулық хоз долыш, хоз ғулық лейл деш, хивах визілде, ахайт эх юты жиолырд, аллыққа вашығы еққа ғышло жиуатсыш, диахен хувяха вали, хайқа ма хувяха вали, хивах чмехти хоз ларита яли, дик хам хадеш хуқан вали, вах вусық вуху, неах дегашк, дейецік вуху, нах, диахену үшті сидет да хаяхыш, хейхым болыш стихотворениеш дұқитсын. Царих доттағылыр де омбо қон барыш. Даққаныз қоныч нақтс боқ бешсе қалыр кәтжа. Кеттірі соны нақ йол. З паэт халх вей буаққа болыш бол. Паэт дей қолым бозы чмехте цатиматик мейри вей. Так амистахын вейне қивақы жбы. Да алмог жмяш волс доқыт шарышка. Цыны қолым тахын лахтыр зам. Тахын вейне қилахтыр долыш до ғулқыш дуцыш. Тахын қин болч оны был. Оны чынаха цар дагырдар. Цан халқлахтыр до дейқырыш. Цар уйлаш. Дикки قارق ححوقشلي أميرة стихотворениеш. Тару يعتر واتقي وليتسن دياقي قيف موير وامل ناختير قوامل قيف إحمل دينر خلونش تلينر قيف خبر دوتر وامل ويل خوتر حنر دينل دواتر شين ناقا واتر واخي ونق بيزر цар дикалах тешер, цап дошь цехуцер, адмимо буцер. Иште вахисак вах, вен хахозыште паре, нахц тейн вах жбуш сагах амил. تهرش شرش غزرش جو بيابلي يازنس أوسري قهيق جو أمير وقش ماهي دولو كتسي حسبي أفريزم جاخ طريق غوي مهتي تسأرسي مهتي كنيشك أردح قادسو مهتا تسليتا قارغ چولاتسن بولش أفريزم جوش يازن خوچن قول ما يقي قاستا موتي دالواتس لواتس بيتش هاتسو تيپار مهر يازدج يازن خوي كزك خانه بوي ويتي خزا يازن خوشته هيخر خوشته جوابيز بن بول بويس بلخو خوزدو ساقا واخر باستينو وي عالم سنة ساقا توجد طولن باخر يحي وولر مسيخانة دهر أرزاخا كنشكاش كتسي حسبي أفريزما جاخ جدسن كتسي أفريزما جازي خلده غاسقشت خلده غاسقي بساز يوزل خوشت غاش تسفر خلده دي أحتدي ديونا خرش بخار ديكا وول كيوارسة وول نوشق أحسن بيقوالر كحجة ديونا يرثوال Мехта цардул хамаж белка илее нигте дешажи шойл алхы бузым болыш хоз безме мухт буж булч аура язу дешалчы вей хоз цун догдат годдар илдат годгер цунцер хоз хам хаумдеттер бей мелдуцер иштети хоз леби азгалгай мот кварг леби мот цунцер хақыштыл ет яхашым невей дуках мелдуцер дол хамы мыдаггыр амбе аз яхаш
تاق غلي موت عم بيعول سجى از دقسينت از حقل إردولش خو زم خص بولش خو سمعت دينين شو دك دوحت سجتي بار تور دنسا حتيت ليل جل إيلاجي إيش حقو تشوال جينيتيكيس إيش قوتشاخي إيش سمياخي خادي السجا أميرة إسخينت إسبوخت دوحتن لرت ديكي إتابتن قاستات أفاريزمشت نجحسن نبيك خيالي دا يشفيك إزيك دوق أفاريزمش واخر قيتت أودو قيتمش يالرغ بوادو واخش خلش خلولوش چقوالسك سيتسدوش دواتر ديتش خلبالة لالر دواتر ميجت آل إليوك أمالدتشو إليو لدوخشو إلاش دا تسق دوازو إلاش كحجة توالو يوازو قوي مل قيتم بتش بيت تاق سون فخص قيت تسن أفاريزمشت يقئي شينيق بتسن دا بيكتساج تسيق يرحماش حتسي إيديش اشتشوخ تسديش تطر إلاش كيغ تسيش دحو شينيق بيحقابتو شيزم شين خيتش دولهم شيتخكا دولهم تخن تنبارجدين دا يحتاج عقدن تحت واقع شو تتيبار نقدا بحاجل تحق اوت دول تنخخوش دولهم بقدرش حخن ديان دولش دولهم ديتسو يا خش بس اج إلاج اج نيجتج поэзиянцы лырдёлыш белгахоз морыш адишатсын. شي حيخر خوخن تسأنا نقبولش ناخا خزدر أمديا خز فياخا خز واخش حواغش سقمبي تسو تنغلقي تن بايزي مغرجي ساتر دوزدن ديان خيتسون اس حقوش دواق تندق دولتش أرديانا تش بايتيشسكي سبورنيكش داق تنتحر جلوات أفاريزمش دق دنيا فياخا دق هم بعد جدين دق قارك حاق دولتش سقو ماكيا اشت لوات دشتس قارك حاق نخالو ديان خيتسون تنهنستحر أرديان ده وكتسي حس بيدولش دوي أفاريزمش ويقير سين خص خيتر ديش داشان سين تسولش بو بيدا بلغو باقبا خل تصبر غوارو دين تسق واخت ديرك دين ق أتو خمدواتش ديشاش دقش ديرك وي مال خيتري وي مال آخر وين مال ديزري ودنيا وين خدوات الجاء از ديرك واش تحدالت يعني غوارو دين ناختر تشامبيان واخرق تشامبيان وي خليشوات الجاء داق مرز بيزم حو سوفن غلو ديخ كوديتشن سيدو خلونش سو خلولو وقص قونشان يهتر شي ديخ قوديش ميقل يولش ديغت يخ حدي تشما يخ اوزلش وسق سيدو لش خوكوات هتا تساقت شمنا مياخي خوكوات همن دا خوكوات يخ شلواتسن بولش سنخيتسون يدشاش خدش قيالتش فن نختلخ شوي خيالتش نخ أقلخ وقدشاش في عمدو ودنيد في مل دقداخي واخر تشقي يولج دولجي تقص خاد دولجي تدح إلي يواغوي فل حد في دا فدت دفي تحت يواغش تحن ملغ دشاش تناخا دقدو خد في فد صد في سخوج واخ ويزلك مل دقشي خيواقي واخر
أقواشلد دولش خادت دولش مشت خص شواتسن بولش دق حيخرلش دقيا فريزمش Пеликонги Амир қолым мек қошт бозжбы, цунбайтыш тоқыш балхыш дят ылмын хош. Везулар из нокостыш, ши юрт хош. Ве мекка, ши вах юртах етя дукбайты жүтсім. Суртыш деккыш солалари, дулыр дар аз эс хасурт. Сина сигли, ламыш ари, царцы тожуа няна юрт. Ойтык бар аз юрт тоғолы, дәші билла яшкінек. Зу уделла, фигі голы, ғатта буды кердінек. Ege halksı eşimiz erzen, eş yezce, eşimiz erzen kinşk yerde. Moja Respublika cvičot yer. Jer su jezje ardakku noğusuz diyerişbe südeyiş pliv anirhan. Akşıradınız Timurziv Muhammed ve Erdekar Kastoyuz Süleyman ve Erdekar непосредственно. Пеликонги Амир, алай камақши хылыр кәжі, камын историяцы бал болжуы. Ширычы история оғоня хетдя балхыждыцын. Илмын хошой махуадайк бы дикки ыстық качултыха. Бишашнақ лярха теркім табахит безжді цикдуцыж дол хамаш. Ханул әхегіш пқадизы хоқивал Пеликонги Амир. Шио и қова и. Сайо дел қили ирзай, уж вахари цатсы мотик халяца бахыжбы. Язын хочын халқыры цаннан, орцханян хызыр лули, мехті цық әхегіш. Үсқуж бақчан хиха даяхай. Нах лархычы сидачы центры сагерыс. Тахын цун сияхы же біркін хой Хасаны Лейла. Язын хочын дик оғы быз. Қолым хочын вахыр хаштыр диккет тұтсу. Пеликонги Абазбеки Амиры қолымы лықыма хуадбеш. Сүнені алай мек халқ паяттаға езіце. Ешт алай меккі сила культуры боқлы яқыр. Азму наха дұқы везіш, неах дагыр олыш. Могуж мяши олыш, дұқы чарыш клағылға халқы паят.